Salamo e se lau ma le tolu. Ua vi ia Yehova ona o lona alofa. O le salamo a tavita. Lo ua ngā ngai. Ia e whaamanu atu ia Yehova. O mea umafoi o i totonu ia te au. Ia whaamanu i lona suafa pa ia. Lo ua ngā ngai. Ia e whaamanu atu ia Yehova. Awa foi nei ngā lose me tasi o ana me alofa. O le whamangalo ina ua mio leanga umalava. O le whamalolo ina umai atoa uma. O le whaola ina mailo wola ai le tuunga mau. O le whapale ina oi le alofa ma le alofa muti vale. O le malie ai lo manaoi mea lelei. O le whafauina lo tau lea lea whapei o le aeto. E whaia Yehova mea tonu. Ma whaamasinonga mo e wasawaina umalava. Na ia whaailoa o na ala ia Mose. O ana ngā luenga i le whanaunga i Sauraelu. E alofa muti vale ma alofa fua mai Yehova. E tele ngese lo na toa saa. Ai tele lo na alofa. E lea o ai mai pea lava ia. E le wha moe fo i lo na toa saa e wha vavau. E le i whaia e ia i tātou e tūsa ma tātou wanga sala. E le i taui mai whoio ia i tātou e tūsa ma tātou wa mio leanga. Awa e peio na mawalunga o le langi i le lalolangi. E whapea o na tele o lona alofa i e mātatau i a te ia. E peio na vava mamao sa sae ma sisifo. E whapea lava o na whaamamao e ia i tātou o a tātou solitu la fono. E whapei o na alofa muti vale o le tama i lana whanau. E whapea lava o na alofa muti vale o Yehova i e mātatau i a te ia. Awa ua sila fia lava e ia le mea na whaia i tātou. Ua manatu ia o le fuefu lava i tātou. O le tangata, e pei o le mutia o naso. E pei o le funga o le vao. E whapea o na funga mai o ia. Awa aangi mai i ai le matangi. Ona le ai lea o ia. Ua le to i loa fo o ia i le mea sa iai. A o le alofa o Yehova. Mai le vavau lava lea. E o i le whaavavau i e mātatau i a te ia. O lana mi o tonu fo i e o i le whanau a lātou whanau. I e tausi i lana whiangainga. O e manatua fo i ana poloa inga e whai ai. Ua whātu mawina Yehova lona no whaali i le langi. Ua pule au fo i lona malo. Whaamanu atu ia Yehova. O tau ana angelua e malolo sitele. O e whaiala na fionga. O lo whaalongo i lona si ufofonga. Whaamanu atu ia Yehova o tau ana au umalava. O tau ana au auna. O e whaialo na finangalo. Whaamanu atu ia Yehova. O mea umana ia whaia i mea umalava ua pule i o ia. Lo ua ngā ngai. Ia e whaamanu atu ia Yehova.